El sol caía con rabia sobre la plaza del pueblo, calentando las piedras hasta volverlas insoportables al tacto. El polvo se levantaba con cada pisada y se pegaba a la piel sudorosa de la gente. En medio de ese bullicio apareció Jacinto, un niño huérfano de 11 años que caminaba tambaleante bajo el peso de un cántaro agrietado. Sus pies descalzos se hundían en la tierra caliente, pero no se quejaba. Apretaba los dientes porque sabía que cada gota que traía desde el pozo lejano era un tesoro. Había salido antes del amanecer, caminando más de 1 hora hasta el único pozo del que aún brotaba un hilo de agua clara. Había esperado turno entre empujones, soportando los insultos de los mayores que lo trataban como estorbo. Cuando al fin llenó su cántaro, lo abrazó contra el pecho como si llevara oro. Su plan era vender jarros pequeños de agua en la plaza y, con las monedas, comprar aunque fuera una tortilla dura para calmar el hambre que lo acompañaba desde hacía días. Pero el cántaro no era perfecto. Tenía una grieta en un costado por donde el agua se filtraba poco a poco, dejando un rastro húmedo tras de sí. Jacinto apretaba el paso, temiendo que se vaciara antes de llegar. Al entrar en la plaza, las miradas se posaron sobre él. «Miren al huérfano cargando agua como burro», se burló un hombre desde su puesto de frutas. «Con ese cántaro roto no venderás nada», rió otro, señalándolo con desprecio. Las risas se multiplicaron. Jacinto siguió caminando, con la cabeza gacha, hasta que encontró un rincón libre bajo la sombra de un mezquite. Colocó con cuidado el cántaro en el suelo y comenzó a ofrecer agua fresca, agua limpia del pozo. Al principio nadie se acercó. Luego, un grupo de niños curiosos lo rodeó. Fingieron interés, preguntaron el precio, tocaron el cántaro. Jacinto pensó que por fin vendería algo, pero en un descuido, uno de ellos dio un fuerte empujón. El cántaro se volcó y el agua se desparramó en el suelo. El líquido cristalino corrió por la tierra seca, empapándola solo un instante antes de desaparecer. Jacinto se lanzó de rodillas, intentando rescatar algo con un jarrito, pero era inútil. Las carcajadas estallaron alrededor. «Ahora sí, huérfano, ni para vender sirves», gritó uno. «Hasta el agua te desprecia», añadió otro. El niño se quedó inmóvil, con los ojos llenos de lágrimas. Su esfuerzo de horas había desaparecido en segundos. Nadie lo ayudó. Nadie mostró compasión. Los vecinos siguieron con sus compras como si nada hubiera ocurrido. Al fin se levantó, con el jarrito casi vacío en las manos. Apenas quedaba un poco de agua en el fondo. Con pasos lentos salió de la plaza, mientras las risas aún resonaban en sus oídos. El sol golpeaba más fuerte que nunca y el polvo se le metía a la garganta. En el sendero polvoriento murmuró entre sollozos: «Dios, si me escuchas, no me dejes solo». Fue entonces cuando lo vio. A la orilla del camino, bajo la sombra escasa de un arbusto, yacía un hombre cubierto de polvo. Tenía los labios partidos y apenas podía mover la mano. Con voz débil suplicó: «Agua, dame agua». Jacinto se detuvo, mirando el jarrito en sus manos. Era lo único que le quedaba. Jacinto apretó el jarrito contra su pecho. Apenas quedaban unas gotas, lo último de su esfuerzo, lo único que podría cambiar por una tortilla para engañar al hambre. Miró al hombre tendido en la tierra, sus labios cuarteados, la piel reseca, el hilo débil de su respiración. Trató de mirar hacia otro lado, de convencerse de que no podía hacer nada, pero sus pies permanecieron clavados en el suelo. El forastero repitió con un susurro: «Agua». Jacinto sintió que el corazón le latía en la garganta, se inclinó y murmuró: «Señor, esto es lo único que tengo». Acercó el jarrito a los labios del hombre. Las gotas cayeron despacio, mojando la boca seca. El forastero bebió con lentitud, como si cada gota fuera un milagro. Después lo miró con unos ojos que parecían tener luz propia.
Hoy me diste más que agua, hijo, dijo con voz serena. Me diste vida. Jacinto retrocedió, sorprendido. ¿Cómo podía un hombre tan débil hablar con tanta fuerza en la mirada? El niño se quedó quieto, sin palabras. El viento sopló levantando polvo, pero él no apartó la vista. No tengo nada más para darle, confesó Jacinto con vergüenza. Ni comida, ni casa, solo esta choza pobre que apenas se sostiene. El hombre sonrió suavemente. Lo que diste basta. Nunca olvides, cuando compartes lo último, lo conviertes en semilla. Jacinto frunció el ceño. No entendía bien, pero algo en su pecho ardía como brasa. Le ofreció su mano para ayudarlo a incorporarse. Con esfuerzo, lo llevó hasta su choza. El trayecto fue duro, porque el cansancio de la plaza aún pesaba en sus hombros, pero esta vez no lo hizo arrastrando miedo, sino con una paz extraña que lo sostenía. La choza olía a barro caliente y humo apagado. Jacinto acomodó al hombre sobre su manta rota y buscó qué darle. Apenas encontró un pedazo de tortilla reseca y un grano de sal. Lo partió y lo ofreció. «Es lo que hay», dijo con voz baja, apenado. El forastero tomó el pedazo y lo comió con gratitud. «Gracias, hijo. Has dado más de lo que muchos con riquezas jamás entregan». El niño lo observaba en silencio. Había en aquel hombre una calma que no encajaba con su apariencia de cansancio. Se sentó a su lado, con las rodillas recogidas, y murmuró: «¿Cree que Dios me escuchó hoy?» El hombre lo miró fijamente. Dios siempre escucha, sobre todo cuando das lo poco que tienes. El corazón de Jacinto se apretó. Sentía que esas palabras no venían de un desconocido cualquiera. El fuego del fogón se reavivó solo, como si respondiera a la conversación. El niño abrió los ojos sorprendido, pero el hombre solo sonrió. La noche cayó sobre el caserío. Afuera soplaba el viento frío, pero dentro de la choza había un calor distinto, como si las paredes de barro guardaran un secreto. Jacinto cerró los ojos poco a poco, cansado. Antes de dormirse, murmuró: «Señor, si hoy hice algo bueno, guárdalo en tus manos». El hombre recostado lo observó en silencio y respondió apenas audible: «Ya lo hice, hijo». La madrugada avanzó lenta. El viento golpeaba las láminas del techo y el fuego del fogón crepitaba con esfuerzo, como si se resistiera a morir. Jacinto dormía en un rincón, hecho ovillo, con la frente apoyada sobre las rodillas. Había caído rendido tras un día de burlas, hambre y cansancio. El forastero, recostado sobre la manta, lo miraba en silencio. Sus ojos brillaban con un fulgor extraño, casi imposible de explicar en medio de tanta penumbra. Por momentos parecía un hombre vencido, por momentos una presencia que llenaba la choza de paz. Al despuntar el alba, Jacinto abrió los ojos y se frotó la cara con las manos ásperas. Se levantó deprisa, preocupado por su huésped. Lo encontró sentado, sereno, como si hubiera descansado mejor que nunca. «¿Cómo amaneció, señor?», preguntó el niño. El hombre sonrió. «Gracias a ti, vivo». Jacinto quiso darle algo de comer, aunque sabía que en la choza no quedaba nada. Revisó el morral, el rincón del fogón, las grietas de la alacena. Solo halló una ollita de barro donde la noche anterior había puesto la tortilla reseca sobrante. Con temor la destapó. Un aroma delicioso lo envolvió. Dentro no había un pedazo duro, sino varias tortillas blandas, humeantes, como recién hechas. El niño parpadeó incrédulo. Metió la mano temblorosa y tocó una. Estaba caliente, perfecta. «Pero esto es imposible», balbuceó. El hombre lo observaba con calma. «Nada es imposible cuando se da de corazón». Jacinto retrocedió un paso. El hambre le rugía en el estómago, pero más fuerte era el asombro. Tomó una tortilla y la mordió.
El sabor era distinto a todo lo que había probado, dulce y tierno, como si alimentara no solo el cuerpo, sino también el alma. Lágrimas se acumularon en sus ojos. «Señor, yo no hice nada para merecer esto». «Sí lo hiciste», respondió el hombre. «Ayer me diste lo único que tenías, tu agua, y esa semilla floreció». Jacinto sintió que un calor lo recorría entero. Recordó cómo todos se habían burlado de él en la plaza, cómo lo habían humillado derramando su cántaro, y cómo aún así había compartido lo poco que quedaba. Ahora comprendía que ese gesto, tan pequeño a los ojos del pueblo, no había pasado desapercibido. Comieron juntos en silencio. El niño no podía apartar la vista del hombre, cada vez más convencido de que no era un simple forastero. Había en él algo que escapaba a lo humano, una paz imposible de fingir. Al terminar, el hombre se levantó con pasos firmes. Jacinto se sorprendió al verlo fuerte, casi radiante. «Debo seguir mi camino», dijo. «Pero», balbuceó Jacinto, «¿volveré a verlo?» El forastero apoyó una mano en su hombro. «Siempre que des sin esperar nada, estaré contigo». Con esas palabras salió de la choza. Jacinto corrió tras él, pero al cruzar la puerta lo encontró solo con el viento. El sendero estaba vacío. No había huellas, ni sombra, ni rastro. El niño apretó la manta entre sus manos, con el corazón latiendo fuerte. En silencio comprendió que había cargado y saciado a alguien mucho más grande de lo que podía imaginar. Jacinto permaneció en la entrada de su choza largo rato, mirando el sendero vacío donde el forastero había desaparecido. El aire fresco de la mañana agitaba las ramas secas y traía un murmullo extraño, como si la tierra misma hubiera guardado silencio para no interrumpir. El niño temblaba. Sus manos aferraban la manta y su pecho subía y bajaba con fuerza. Había visto cómo el hombre se alejaba y en un parpadeo se desvanecía como bruma. Con el corazón todavía agitado, decidió caminar hacia el pueblo. Tenía que contar lo que había sucedido, aunque sabía que pocos le creerían. Llevaba en el morral varias tortillas humeantes que habían aparecido milagrosamente en la olla. El aroma se esparcía con cada paso. Al llegar a la plaza, algunos lo vieron y comenzaron las burlas de siempre. «¡Miren al huérfano! ¿Otra vez vienes a vender agua que se escapa de tu cántaro roto?», gritó un joven. Jacinto respiró hondo y levantó la voz. «No vengo a vender, vengo a decir lo que pasó». La gente se acercó, curiosa. El niño contó cómo había cargado al forastero desde el camino hasta su choza, cómo le dio las últimas gotas de su jarrito, y cómo, en la madrugada, la comida apareció abundante. Su voz temblaba, pero hablaba con convicción. Los murmullos se extendieron. Algunos se rieron. «¡Puras fantasías de hambriento!», exclamó un hombre. «Seguro escondía esas tortillas y ahora inventa un cuento», dijo una mujer. Jacinto abrió el morral y mostró las tortillas calientes. El vapor subía como prueba viva. Varias personas tragaron saliva. Una anciana se inclinó y tomó una. Al probarla, sus ojos se abrieron con asombro. «Esto no es normal», susurró. «Saben cómo recién hechas, pero nadie amasó esta masa». A pesar de eso, muchos se resistían a creer. El enojo y la envidia se mezclaban en sus voces. «Bah, tonterías. Un milagro para un huérfano sucio. Imposible», decían. Jacinto bajó la mirada. No quería discutir. Lo que había vivido estaba grabado en su corazón y no necesitaba aprobación. Dio media vuelta y se alejó de la plaza, mientras las burlas lo seguían. Sin embargo, algunos se quedaron en silencio, inquietos por lo que habían visto y probado. De regreso en su choza, Jacinto se sentó frente al fogón. Miró la olla vacía donde aún quedaba el calor del milagro y apretó las manos. Murmuró en voz baja: «Señor, aunque nadie me crea, yo sé lo que vi. Yo sé lo que sentí».
El viento sopló suave, distinto al polvo áspero de siempre. Una paz lo envolvió. Jacinto comprendió que la verdad más grande no necesita testigos, porque se lleva en lo profundo del alma. Esa noche encendió una ramita en el fogón y observó cómo la llama iluminaba las paredes de barro. Sonrió cansado, con lágrimas en los ojos. Había sido humillado y despreciado, pero también había vivido lo que nadie más en el pueblo. Sin saberlo, había dado de beber al mismo Dios. La madrugada siguiente amaneció distinta. El cielo no era el mismo gris reseco de siempre. Una luz clara pintaba los cerros lejanos y el viento, aunque polvoriento, parecía traer un murmullo suave. Jacinto salió de su choza con el cántaro roto en brazos. Quería llenarlo en el pozo, aunque sabía que apenas quedaría un hilo de agua. Caminó con paso lento, todavía con las burlas del pueblo resonando en su memoria, pero también con la certeza de lo que había vivido. Al llegar, se inclinó para sacar agua. El cántaro cuarteado debería haber dejado escapar cada gota. Sin embargo, esta vez no ocurrió. Lo llenó entero y el agua permaneció dentro como si nunca hubiera tenido grieta. Jacinto parpadeó, incrédulo. Pasó la mano por la rajadura y comprobó que estaba sellada, como si el barro hubiese sanado por sí solo. El corazón se le aceleró. Sintió un nudo en la garganta y murmuró: «Señor, esto es tu respuesta». Regresó con el cántaro a la choza. Lo colocó junto al fogón y se sentó frente a él. La luz del amanecer se filtraba por las rendijas y caía sobre el agua limpia. En ese instante comprendió que ya no estaba solo. Aquel forastero al que había dado de beber no había sido un hombre cualquiera. Había sido Dios mismo, probando su corazón. Con lágrimas en los ojos, se arrodilló en el suelo de tierra y dijo en voz baja: «Yo no sabía, Señor. Solo tenía miedo de verte morir frente a mí. Perdona mis dudas. Gracias por dejarme darte mi agua». El silencio de la choza se llenó de paz. El niño cerró los ojos y sintió que todo el cansancio, las humillaciones y el hambre quedaban atrás. No necesitaba que el pueblo creyera su historia porque llevaba el milagro grabado en lo más hondo del pecho. Ese día no salió a la plaza. No buscó vender ni discutir. Se quedó en su choza, compartiendo las tortillas que aún aparecían en la olla y bebiendo del cántaro que ya no tenía grieta. Cada sorbo le recordaba que lo imposible puede suceder cuando se da lo poco con amor sincero. Al caer la tarde, se sentó fuera, mirando cómo el sol se escondía detrás de los mezquites. Sostuvo el cántaro lleno en sus brazos y por un momento lo apretó contra el pecho como si abrazara un tesoro. Su voz salió temblorosa, pero firme. Ese día no lo entendí, pero ahora lo sé. Sin saberlo, cargué a un hombre que era más que hombre y le di mi agua al mismo Dios. Sonrió entre lágrimas. La sequía seguía, el pueblo seguía igual de duro, pero dentro de él había nacido un manantial que nadie podía secar. Y así, con los ojos brillantes y el cántaro lleno entre sus manos pequeñas, Jacinto entendió que su pobreza había sido el escenario perfecto para un milagro eterno.